Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi Patrick Nyamula ndikugulisa nkhondo kubedi ena amatikiswa bumbu ena amatinganganga ameneyi amaonjezera mphamvu za kuchipinda mamuna ngati akufoka akamwa mankhwala amenewa mphamvu zimabwerera mmene analili kale bwinobwino popanda sofuto lilonse. Mankhwala awo ndioneka chonchi inenso ndikhoza kulawa. Tango Marita chintango timachokera kuchilimba ndabula kuno kugulisa miganda imene mai wa Malawi amachena kuvala kuzikongoleza. Mkazi wa Malawi amene akuchena kunja mpaka nani ngati momwe musangasa mumuna wake asamakha muna kusiriaso akazi ena iyayi aso mkazi wanga ochena kuvala bwino. Mkazi akavala miganda amakongola kwambiri ndipo simakhala zabwino azimayi anzanga tiye ndizikhala uzikongoleza ochena kuchokera kunja mpaka nangati kuti amuna athu azikhala osangalala azikhala okondwa ndipo amuna amasangati kamavala miganda samasiri akazi ena ayi zofunika mkazi wa Malawi kuti azikhala ochena okongola ovala bwino ochena miganda. So Alhomwe ndi anzathu ni mbali imodzi ya mtundu umene uli mdziko muno. Tili ndi asena, tili ndi ayawo, tili ndi atumbuka ndi mitundu ina yotero. Koma lero achitatu kukonza mwambo umenewu kuti akhale akuunikira zambiri za chikhalidwe cha Alhomwe. Let me welcome you to live from Page House. I am Barbara Mwandira, whereby we are going to be living from Mulhakho Alhomwe Cultural Festival. This is a grouping that was established in 2007 by Professor Mutharika. But right now, the guest of honor is going to be Professor Mutharika, who is going to grace the occasion. We have the pavilions, which Professor Mutharika, as soon as he arrives at Chonde, he's going to inspect the pavilions. We've got a number of activities that have been lined up, speeches. We've also have the traditional dances and everything that is that constitutes the Alhomwe tribe. In Malawi, we would say Alhomwe is the fourth ethnic group in Malawi. I am Barbara Mwandira, as also we have at Chonde Simeon Shumba, Beatrice Chuma, and Cosmas Chari. They are going to be giving you updates. Barbara Mwandira will also be giving you the updates as we are going to be en route to Chonde. We now hand you over back to Kwaja Studios as we wait for Chonde updates.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.